Silo Mising régam Sodiya tokké Buroli bopé kumríksudung, odokké ngo Kadol Noro bí, mane silo oklop gíné, mane, silo ngok amik sé ajjok bínggam ladung, amik friend sé bíla dung émna kumsin, oka silo ngo oklop gíné. Appíngé thumbnail do kala kindung ipé ngo silo Lakhimpur medical gíyé, odokké medical lo okkom ikap gíné émmílo ngolukké yowoi bí kiladung, kiladula operation idung, émpila operation inam dém duboné kamang, ngoggíng dubo kol gípayé operation ikolopé, odokké tani kamala ngoggíng gídung, odokké longko ngoluk mabu bika, odokké silo ngo gípé émna lenna dung. Bang mane gídan pé bang émna lenna du bang, odokké bang garwe sutak bok gíyé bona. Ebar ké, kurti ko pak gagel gípé bo émna mal dun addiko jeans pant sporting gayani, ebar kurti gagel gíyé. Tu ngolu gídak bang supak. Bang gatai ko ebong, gatai ko pé émna, ane hok gípítak bang émpé silo donyi aipé tandung, émpé kadupé donyi tandung alang donyi gípadung, émpé gatai ko pé émna mane dek tani gísum du bang, 8ta baja do ko ebong, mane ome 7ta baja dung. Ane dé. Medical. Medical dé, appíng do katin duto ka nolum lengkainé. Oke ha 2 mohalla, 2 mohalla dé tolok badung, oke 3 mohalla dung, oke 3 mohalla dung, nolu tar deng mane phangka dung, phangka dula ngo agon nam sundul tadbik mai pé, amdang kumsin. Ngo lengkan ngo appíng, ya, di sangko dé, ajjoko ngo mane gíba sangko, adikko kine logot orang gadung du, kine namna ajjoko mane video banai ko dulu, mane, sebo na. Ba medical ayang dung, discharge gípíla ajjok bair so terrace la dung, bair ko, ani besi dulu ka, muya we putila, ke nani dung, nani maka, berarti ngoluk ajjok, mane video, mane kalau na, glenna dung. Ayangol duda dudala tani mon banam bila ambula hupang lu, sayawang padak na olo hin padak gumsin, ondoko gigol dung, ondoko olo dumu jiblango duli dagam bila, mane buli ajon kolang ngo gímanna dung. Ajo ansu dopa gímanna gebona, ansu mala. Jaga sapa aipa dung khanda. Angkano la hospital la, medical la.